ya mungga dat nga ai tsawra ai Wunpawng sha ni hpe e, dana jawm myit yu na matu, Yawshua laika daw kaba 3 kaji 5 kaw rawng ai mungga hta jawm n-gun la na matu, lachyum yu hku re. Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e, nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang a sasana magam bungli hta, anhte amyu masha ni rawt jat galu kaba wa na matu, amyu masha ni hte rau Karai Kasang gaw bungli galaw na matu shajin nga ten re ai. Anhte hpe shi hte rau ta gindun, amyu masha ni hpe shalawt ai bungli hpe galaw na matu myit shajin nga ai. Dai zawn re ten hta e, dai ni anhte hku na mung, anhte a hkumhkrang hpe, anhte a asak hkrung lam hpe kalang mi bai nhtang myit yu, myit shajin let, anhte sa wa ra ai ten mung rai nga hku re. Masha gaw tinang a hkumhkrang hkamja lam a matu galoi mung jep sagawn nga ai hte maren, dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta mung, tinang a wenyi asak hkrung lam hpe mung galoi mung jep sagawn na, ndai gaw grai ahkyak ai lam kaba rai nga ma li ai. Ndai jep sagawn ai lam hta anhte Ga Shagawp laika daw kaba 4 daw kaji 20 kaw na 27 lapran hta rawng ai lam ni hpe mung myit yu rai na, anhte tinang a hkum hpe jep sagawn let, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, chyoi pra ai lam byin hkra, anhte a myit hkumhkrang hpe shajin ai lam de byin hkra shakut shaja sa wa ga. Nambat langai hku na, dana de anhte dai ni anhte jawm myit yu na matu gaw, na re ai. Dai ni na hta e, ngai sha e, nye a ga madat mara u, nye a matsun maroi ga hpe na la u, na ai ngu gaw, anhte na hte na re ai. Karai Kasang a ga, matsun maroi ga hpe na na, ndai grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta kalang lang, na na n na, n na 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 rai nna, asak hkrung ai ten hta anhte hkum mung anhte jam jau jaw, manang wa hpe mung jam jau jaw, akyu n rawng re lam ni law law byin ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam n nga ai majaw, hkrat sum ai lam ni, Chyum laika hta masha law law hpe anhte mu mada ai kaw na, anhte hkawhkam Shawlu lam hpe yu yu shaloi e, hkawhkam Shawlu gaw Karai Kasang lata san da ai Israela masha ni a yawng a shawng nnan ang na hkawhkam kaba re ai. Rai timung e, shi Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga, Karai Kasang matsun ai lam hpe n hkan mat ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe e Israela hkawhkam san da ai kaw na jahkrat kau ai lam hpe e, Samuela laika langai, daw kaba 15, kaji 23 hta e mu lu hku re, nang Yehowa a ga kabai kau ndai majaw, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat nna kabai kau nit dai, ngu wu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, Karai Kasang a ga hpe na la ai lam gaw, grai ahkyak ai lam re hpe e, anhte myit dum shangun mayu hku re. Lahkawng ngu na hta anhte myi, ai rai nga ai. Dai ni anhte a grup yin e, anhte shani shana mu nga ai, anhte television ngu ai ndai kaw na, anhte hpe gunglau myu myu jaw nga ai hku re. Anhte ndai kaw madun ai commercial ngu ai, ndai gat lawk, gat dut ai lam ni mahkra jaw ai, anhte masha ni law law wa, myi moi lang nga ai arawng arai ni hta grau nna jan nna lang mayu ai baw, anhte agung alau hkrum nna, ja gumhpraw mung ma ai, tinang a nkau mi myi man kaw shakya ai baw ni gaw, tinang a sai hte n htup, shan hte n htup rai nna, myi man hten mat ai ni hpe mung anhte mu mada lu ai. Dai majaw ndai TV, television ni gaw anhte a shani shana yu nga ai lam hta e, anhte hpe dingbai dingna jaw ai, anhte hpe agung alau jaw ai lam law law rai nga ai. Dai majaw ga shagawp sara wa gaw, hpa baw tsun a ta nga yang e, Ga Shagawp 4 kaji 25 hta, na a myi ang ang mada yu u, myi hpyu hkum rai et, nga na tsun ai re. Dai ni anhte a shawng de hkawm sa wa ai ten, anhte Karai Kasang hpe sha mada achyi yu let hkawm sa na, ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Anhte makau grup yin de yu dat ai shaloi, anhte hpe agung alau law law mu ai. Ga shadawn Chyum laika hta hkawhkam Dawi gaw Bathsheba hpe shut hpyit ai lam hta e, shi yu na hpe n yu, n yu na hpe yu ai majaw, byin mat wa lam rai nga ai. Shi lama mu nna bai myi man gin kau dat ai rai yang mung, shut shai lam n nga na re. Rai timung e, shi gaw yu ai kaw bai matut yu ai a jaw ai, hpang jahtum e agung alau hkrum nna, Bathsheba hte shut shai ai lam pyi, Karai Kasang a n ra sharawng ai lam byin ai mat wa sai. Dai majaw gaw, Karai Kasang shi hpe ari jaw ai lam hpe mung, anhte mung da lu nga ai. Dai majaw, ndai myi gaw anhte Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hte grau nna ni htep ai hku, Karai Kasang hta bai hkra n yit ai sha, hkawm sa lu ai asak hkrung lam hpe e madun ai, Karai Kasang a mungga hta hkawm sa lu ai ni byin tai hkra, anhte jawm shakut ra na ga ai hku re. Anhte myi hpe anhte tsawm rai kan zing ra na ga ai. Masum ngu na hta anhte myit masin re ai. Myit masin grai ahkyak ai, myit masin gaw anhte a hkum hpe, anhte shawng de sa wa lu na matu, bungli galaw ma galaw lu na, awng dang ai magam bungli hpe galaw lu na matu gaw, myit masin gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai myit masin hpe e ga shagawp sara wa hpa tsun a ta nga yang e, daw kaba 4 kaji 23 hta, myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin nga u. Dai ni anhte myit masin hpe tsawm rai na bau sin na, ndai grai ahkyak ai lam rai nga ai. Anhte myit masin hkam ja jang, hkumhkrang hkam ja ai, hkumhkrang hkam ja jang, anhte a Karai Kasang a sasana magam bungli hpe mung, Karai Kasang anhte hte rau galaw na matu hkyen lajang nga ai magam bungli hpe mung, tsawm rai na galaw lu na re. Rai timung, ndai myit masin hpe e, anhte atsawm rai n lu kan zing ai, grai yak ai magam bungli re lam hpe mung, myihtoi Yeremia gaw tsun ai, Yeremia 17, 9 hta e, myit masin gaw rai yawng mayawng hta magaw htum ai re ai, nga na anhte hpe tsun shadum nga ai. Dai majaw, anhte myit masin hpe anhte atsawm rai na hkang zing na, ndai gaw grai ahkyak ai lam kaba rai nga mali ai. Anhte myit n hkru n kaja shabyin ai lam mahkra gaw myit kata kaw na shawng myit ai lam re ai. Anhte gaw kalang lam n hkru n kaja galaw shut jang e, lama ma jahpai nna anhte galaw chye ai. Ga shadawn anhte tsa lu nna, lama hpe shut ai, lama hpe galaw kau ai ngu ai lam ni anhte tsun chye ga ai, jahpai chye ga ai. Rai timung e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 12, kaji 34 hta tsun ai gaw, "Pu htum amyu e, nanhte n hkru nga myit dai me, kaja ai ga kaning rai tsun lu na myit ta? Kaning rai nme law, kraw hta hpring chyat ai nga ai kaw nna n-gup de tsun nga ai." Dai ni anhte ndai mungga, Yesu Hkristu anhte hpe shadum nga ai, anhte myit masin kraw lawang hta galoi mung san seng ra ai, chyoi pra ra lam hpe tsun ai hku rai nga hku re. Anhte kaji, daw kaba 4 hta anhte bai myit yu shaloi e, anhte shinglet hpe anhte matut na bai myit yu ga. Shinglet anhte hkumhkrang hta kaji htum ai, n-gup kata kaw rawng ai kaji hta law ai shara re ai. Tim shinglet ndai gaw, anhte masha hpe sat lu ai, masha hpe e jam jau jaw lu ai, masha hpe mum ntsa mawa ga tsun lu ai. Ndai shinglet ndai hpe anhte kan zing ra lam hpe tsun nga hku re. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 3 hta e tsun da ga hpe anhte yu shaloi e, gumra ni anhte a myit hkan lu hkra n-gup hta gumhtung bang gaw yang gaw, de a hkum ting hpe anhte hkang lu gaw ai. Gumra hpe e anhte gumhtung chyi sha law hte hkang ai lam hpe tsun ai, li hpe mung li hkang hte anhte hkang ai. Timung e, ndai n-gup hpe gaw, n-gup gaw nang gaw hpa tsun a ta, wan re ai. N-gup gaw wan re ai lam hpe nang gaw anhte tsun shadum nga ai. Kachyi ai law wan hkyep kaw na maling kaba hpe hkru tu, hkru kau lu ai lam hpe mung tsun nga ai. Dai majaw anhte a shinglet hpe anhte sadi ra ai, anhte tsun kau ai, anhte n-gup kaw na shapraw kau ai lam, anhte grai n tsun shi yang, ga n tsun shi yang, anhte sadi ra na lam nga mali hku re. Anhte shabai la n lu ai lam sum nga ai hpe mung anhte myit dum shara rai nga ai. Mahtoi kau sai ma-en, gap kau sai pala, tsun shaga kau sai ga, ndai ni hpe anhte galoi mung bai shabai la n lu ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte a tsun ai shaga lam, ndai shinglet kaw na tsun shaga lam re ai. Shinglet hte anhte tsun shaga lam mahkra gaw, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai lam sha rai yang, grai kaja na re ai. Yaku a shagun dat ai laika 3 kaji 1 hta, nye a hpunau ni e, nanhte sara ni grau nna dawdan ai hkrum nga ai hpe nanhte chye nga majaw, marai law law wa sara hkum tai mayu mi, kaning rai nme law, nanhte nga manga hte malaw maga kataw ai hkrai rai nga ai. Marai langai ngai ga hte n kataw ayang gaw, hkum hkum tsup tsup re ai wa hte tinang a hkum ting hpe hkang lu ai wa rai nga ai. Ga hte n kataw ai wa gaw, tinang hkum hpe hkang lu ai lam re nga na, Yaku gaw anhte hpe shadum da nga hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam Karai Kasang anhte hte rau sha galaw mayu ai sasana magam bungli hpe e, anhte a shinglet hpe mung kang zing let, anhte sa wa ga. Ana manga ngu na gaw lagaw re ai. Anhte a lagaw yubak hpe n galaw hkrup na, yubak nga de anhte n sa na hpe e, anhte ga shagawp sara wa anhte hpe tsun shadum nga hku re. Ga shagawp 4 kaji 27 hta, hkra de pai de hkum myit e, na a lagaw yubak lam hpe koi kau u. Dai ni anhte mu ai, na ai, myi lam mahkra hpe byin shangun ai gaw, sa wa shangun ai gaw lagaw re ai. Dai majaw lagaw hpe anhte sadi saga rai, kan zing ra na ndai grai ahkyak ai lam re ai. Dai majaw tsawra ai nu wa ni e, Karai Kasang gaw dai ni anhte amyu masha ni hte rau sha mai kaja ai amu hpe galaw na matu, mauhpa amu galaw na matu, anhte hpe la nga ai. Dai majaw anhte myit masin hkumhkrang mahkra hpe anhte shajin let, Karai Kasang hte rau sha, Karai Kasang a mauhpa amu galaw ai magam bungli hta e shang lawm nna, gun hpai sa wa ga, Karai Kasang anhte hpe la nga ai, anhte hkum hpe shachyoi shapra da ga, ngu nna tsawra ai nu wa ni hpe ga saw lajin dat ai hku re.